Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq bronzennanniullutik unammisut. Muminnermi Nagdlunguaq 22-raaqqalluni siuaqqavoq. K-33-miut quleraartut Iqalunnguaq Christiansenip naliliineratut K-33 inissisimanermik pitsanngoriartitsisinnaavoq, kisianni ukua Nagdlunguup assersuisui assut inissisimalluarnerarpai. Taamaattumik målimiilluaqisoq Suersarpum Nathanielsen isertitsiffigineqarsinnaaniassappat appakaatereernermi niui akulloqqullugit isertitseriartarsinnaaneq Iqalunnguaq Christiansenip periarfissaanerarpaa. Aamma nammineerluni målit qassit isertinnikuunerpai. Suu. Iqalunnguaq Christiansenip. Taamaappoq. Unammineq aallarteqqippoq. Minutsini 30-ni quliinnarnik isertitsiffigineqarneq Nagdlunguup akuerikuttoorsinnaavaa. Ilaana. Assersuisuunalu. Assersuisuusoq. Isertitsisuat Lars Møller isertitserialersoq sakanneqarmat strafferlutik isertitseriassapput aamma Palle Lund Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna qangattareersoq, ingerlaffiata tungaanut tummarami taamaasilluni taanna ulorianarsinnaammat. Suu. Minutsini marlunnik anisitaanermik taanna kinguneqartarpoq. Aqqarngat isertissanerpaa Lars Møller. Immaqa kissassilaqqaarluni. Qungujulaaginnarpoq. Suu, aamma siuaqqaqigami. Ludvig Andersen assiilluarpoq. Aamma unamminerup siuliini assiilluaqattaartartorujussuuvoq Ludvig Andersen. K-33 arsartumik ataatsimik ikinnerulluni maannakkut periarfissarsiorpoq målimiittortik anisikkallarlugu Patrick Larsen. Silatungerpiaanut apuuteriarniakkit iluatsinngilaa. Timersortarfissuaq inoqaruttorluni nipaaruteriasaaraangami. Suu. Lars Møller suli isaatitserusussuseqarpoq målernermi. Aqqanilissaa isertitsivoq. Lars aamma imaanna unitsitassaanut ajorami immikkut nakkutigilluanngikkaanni. Tassa aamma Eqalunnguaq Christiansenip maluginiarpaa Nagdlunguaq piareersimalluarluni. Uani bronzennanniunnermi aallartittoq. Naak ippassaq unammineq sakkortunnikuugaluaqisoq. Suu. Taamaattoq ullumikkut aamma bronzennanniunneq aallartippaat. Strafferlutik isertitseriartussanngussapput Kunuuti illuanut saariallaqqittarigami. Suu, Nagdlunguup stregianiittoq marluk Kunuuti Milannilu. Lars Møller. Stjerniupput. Aa, tamatumuuna. Aa, iserpoq. Titarneq qaangerlugu arsaq inissisimasimasoq. Abel Frederiksen naliliivoq aajuna. Suu. Inuttaa tassaramiuk arsaq tamarmi isertussaagami isissaguni. Kisianni Abel Frederiksen sanorpiannguani nikorfavoq. Taakku tamarmik Norsaq HC-mi unammisartuunikuupput. Abel, suu, Frederiksen titarnerup killingani. Inuttaatut oqaluttuarnera malillugu unammisunut usorussamaarpasittorujussuugaluarami, kisianni aamma dommeriuneq qujanartumik aamma nuannississimarpasikkamiuk, suu, taamaattumik imatut unammisununngooq suli usororianngilarluunniit. Aamma dommerit pisariaqartinneqaqigamik nunatsinni. Ilaana. Unammisartooreersimasut aamma dommerinngoraangamik taanna unammisartuusimaneq iluaqutigisaramikku. Suu. Atu taanna Kreutzmann strafferluni isertitseriassaaq. Larsinngooq isaatitsivallaaleqaaq. Ja. Lars isertitai naammalermat immaqanaa. Atu taanna Kreutzmannip uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Suu, uaniuna immaqa isertitseriarnermi kingullerni straffemi Larsip siulliit kingulliit tulliat iluatsinngeriarlugu kingulleq iluatseqatummaa taamatut allannguilaartut. Titarnerup killingani Nuka Hedtoft Lorentzen aamma Vitalius Lennert arsamut siulliuniutilaavissorput. Nuka Hedtoft arsamik tiguserialersoq sakattarneqarsimammat K-33 arsamik aallartitseriartuussalluni. Patrick. Niui akullerpullugu. Tassa. Arfinilissaa. Qanoruna iliortartoq. Kunuusoq Silassen Dahl isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Aamma Patrick Larsen. Fintiffaqqik assut. Aamma qasujaassutsimigut inissisimalluarpoq, unamminerit tallimaanniipput maannakkut. Unamminerit sisamat siulii tamatigut nukippassuarnik atuilluni iliminut isumalluutaasorujussuartut inissisimasareerluni ullumikkut aamma unamminerup tamaanga killinnerani arfineq-aappassaa isertitsivoq. Suu. Vitalius Lennert, Niels Jørgen Jenseniuna minutsini marlunni anisinneqartoq. Naa. Ulloriaq. Ulloriaq. Suu. Vitalius sukkanermik kingusinaarfigitittoorami. Nallunnguup illersuisui assut nuannisarpalupput. Suu. Aamma siuarsimalluarami. Nipangerniariartup sikorsuartorpanut appippallappoq. Patrick Larsen. Tamatumuuna aamma isertillugu. Isertitami qulingiluassaa. Lars Møller. Naa. Minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Ludvig Andersen niaqoratigut eqqoramiuk aamma takanna utoqqatserfigiartorpaa. Aajuna takorneqalaarparput. Aajuna Kakkaak. Kakkaak. Aammalu Lars Møller isertitseriaraangami sakkukitsummik isertitseriassanani. Suu. Ludvig Andersen isertippoq. Soorluuna immaqa aatsaat niaqorneqanngitsoq. Tassami målmand ilai misigilaartaramikku. Arlaleriarluni ilaatigut. Ilaasa niaqorutsinneq sukasaatigiinnartarunarpaalluunniit. Suu. Minutsit arfineq-aappassaat ingerlavoq numeroornermi. Nallunnguaq tassa målinik 12-inik siuaqqajuarsinnarpoq. Bronzennanniunnermi. Suatungerpiaanut tunniunneqarlualaarpoq. Taannali suorsarput Nathan Jensenip asserluarpaa utaqqilluaannaramiuk. Inissilluarluni. Assut pikkoriffigisarpaa taakku. Niels Jørgen Jenseniuna siutimigut kinillassimagunartoq uuma pisigisatta ungataa tungaani. Passutsippoq. Passut Saatsiaq Lundblad isertitsivoq, uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Kakkaak Patrick Larsen. Qulissaa. Kinaassuseq. Lars Møllerikkut Patrick Larsenilu uani unamminermi iliminni arsarluarnerpaatut toqqagaaginnariaapput. Suu. Tassa K-33 isertitaani 15-iusuni qulit Patrickip talianinngaanneerput. Aamma Saatsiaq Lundblad. Inuusuttunnguaq. Isertinneqarnini assut atorluarpaa aamma. Aasimmia Patrick. Aqqanilissaa uani unamminermi isertitsivoq aammalu Vitalius Lennert. Minutsini marlunni anisinneqarluni. Aappassaa. Mianersulaartariaqalissooq. Paasisinnaarpasinngilaa sooq minutsini marlunni anisitaanerluni. Sukataarneraami ilisarnaataa minutsini marlunni anisitaaneq. Målimiittortik anisikkallarlugu periarfissarsiorput. Niels Jørgen Jensen, taannali Ludvig Andersenip assersualaavippaa, tamatumuuna iluatsissanerlugu. Ja, tamatumuuna. Iluatsinngitsoortareerlugit Ludvig Andersen isertitsivoq. Målit uniulaartarnikuuai Nagdlunguup arsartumik ataatsimik ikinnerulaarnerani illuatungaaniit isertitseriartarnermini pingajussaanninnguit iluatsittarpoq. Ja. Anguteraq Kronvold. Illuatungerpiaaniit isertitsivoq. Sulili Patrick Larsen. Piumasorujussuuvoq. Iluatsinngeqqalaarlugulu. Nukissaqassusaa tupinnaqaaq. Ilaa. Peqqilluni utoqqalissaguni tassa ajunngivissumik oqartassaaq uanga inuusukkallarama qasineq ajorpunga. Ajunngissaguma uppernarsaajumaarpunga. Inuuteq Silassen Dahl målimiittorlu. Ui! Topscoreringulerpoq Ludvig Andersen, aappassaa isertitsivoq. Maattoq Palle Sloth Christianseniuna. Asserialernerminili suersarput Michael Nielsenip målit napasua. Peqqusungaramiuk kisianni qujanartumik annerusumik annersimarpasinngilaq. Aajuna. Aamma dommerit aqutsisuata uppernarsarniaqqaalaarpaa ilumut ajunnginnersoq. Qujanartumik annerusumik annersimagunanngilaq. Unammineq naappat annernarniaruni annernarumaarpoq. Suu. Nagdlunguarmiut taama misilittagartoortaat taamatut oqartaramik. Aat. Aamma GM naammassippat annernarpoq annernarumaarpoq. Suu. Patrick Larsen. Aqqaneq aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. Tassa ilimanarluarpoq unammersuarnermi isertitsinerpaanngortussaasoq. Suu. Patrick Larsen una unammineq sioqqullugu. 38-nik isertitseqqanikuuvoq. Maannakkut tassa målit 50-issaat iserteqqammivaa. Vitalius Lennert. Arsaq ingerlalluariaramikku kusanavissumik avissaartitsigamik periarfissaq takkullutik. Målit allassimaffianni allassimasoq soqutiginngivillugu, nikalluallaatiginngivillugu. Aamma Patrick Larsenip piumassuseq annertoorujussuaq uani unamminermi takutippaa. Taasiarata takusarnikuuarput iligiit målerpassuarnik kinguarsimalerneranni iligiit ataatsikkupajaaq piumassusaat apparsinnaasartoq. Oj. 13-issaa unammersuarnermi isertitami 51-iat Patrick Larsenip isertippaa. Nusutsitallakkaluarluni. Taava tassa finalit pilerpata tassa Knud Skifte isertitsinera ajunngivissoq. Kusanaq. Takulaariarlugu. Tunniunnera. Finalit persuarsiorfiusumik pisarput. Kiisa allappataavipput pointissaaruppoq. 14-issaa Patrick Larsen isertitsivoq. K-33 isertitaasa affaa sinnerujussuarlugit. Patrick Larsen. Patrick anersaartulaarnissaq pisariaqartilinnguatsiarlugu. Paarlatsilaarusulluni ussersoqqammivoq. Vitsaalius Leonardip akutaaneq ajunngivissumik tuningajaavippaa. Suu. Tunniusserilernerani tigummineqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Palle Sloth Christiansen, tassami nissumiut ippigisaqareerami, siulliuniarnermini seeqquminik equsuutsiarunarpoq taamalu taarserneqartariaqalerluni. Tassami ajoquteqalaarlutik isersimasut sillimaqataanartarpulluunniit. Suu. Nikkulaannguaq Berthelsen maannakkut isertinneqarpoq. Nagdlunguaq siorna sølvinnappoq. Ukioq manna bronzinnattussanngorluni. Taamaattoq K-33 kanaviartortaa Patrick Larsen 15-issaa isertitsivoq. Team timeout. Nagdlunguamit piumasarineqarpoq. Isumaqatigiissutit atunngilagut. Isumaqatigiiaarpugut suniarluta. Aallarti. Massakkuminngaanniit 0. Taava siumut tassa. Milanni iseqqippoq. Kunuutilu forsvarimi illillu sisamaavugut taakku aallartinnitsitut. Lars iseqqippoq. Hej! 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 Forsvar siulliussueqqaamallugu. Siuaqqangaatsiaraluarlutik aaqqiinissaminnik akutaaneq piumasaqarpoq aamma minutsit kingulliit arsaq katalaaqattaaramikku. Patrick Larsen aningallartussanngorunarpoq, kisianni isersimaannarniarpasippoq. Team timeoutertoqarnerani minutsi ataaseq aamma anersaartulaarnissamut periarfissaqarnikuulluni. Nagdlunguup isersimaqqaartartuni maannakkut isersimatippai. Siuaqqanertik annertuseqqi-allanniarpasillugu. Minutsit 15 sekundit 30 amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Akutaani Kreutzmann isertitsivoq. Pingajussaa isertitsilluni. Patrick Larsen tigummineqarmat. Patrick Larsen tigummineqarmat K-33 tunioraannerminik aallartitseqqissinnaalerpoq. Inussivimmi tassa issiaviusinnaasut tamakkerluinnangajaavillutik pineqarput. Immaqa isersimaqataasut sinneri tamarmik ingippata issiaviit tamarmik inittaqalissapput. Suu. Suersarput Nathanielsen utaqqilluinnaramiliuna. Kunuuteq Silassen Dahlip Milan Olsenimut tunniuteriarluavikkaluarpaa uani. Inuup immaqa aamma toqqaannarsimasinnaassagaluarpoq uani målip tungaanut. Lars Møller. Suli aamma isertitserusussuseqarpoq, aqqaneq aappassaa isertitsilluni. Paarlaanermi K-33-miut kukkusimanerpat nakkutilliisuninngaanniit siggartoqarami. Paarlaasarfiup killinga avaqqussimanerpaa, kisianni kukkusoqarsimammat K-33-miut minutsini marlunni anisitaasoqarpoq. Taamalu Nagdlunguaq arsarfiup qeqqani paarlaasarfiup eqqaaniit arsamik aallartitiussanngorluni. Qanormita iliorniarpat? Imannak. Nagdlunguup isertitsisua taaliuvoq. Inuuteq Silassen taal. Neriuppunga aappaagumut Inuuteq Silassen Dahl Sisimiormioqatiminni illoqarfimmini ilassaqalersimassasoq. Taamaasilluta SAK aamma takoqqilaassagipput. SAK aamma angusarissaartarnikooqaaq. Ilaana. Pissartaasarnikuulluni. Suu. Aamma massakkut SAK-mi inuusuttut meeraanermini holdius massakkut nukappissani siuttuupput nunatsinni. Simi. Kakkaak. Kakkaak. Inissilluavissorlugu Inuuteq Silassen Dahl isertitseqqippoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Aajuna Timi Zeebip isertitaa. Minutsit 12 sekundit 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa Nagdlunguarmiut angutitaat ujamminik angerlaasseqqittussanngorput. Siorna sølvit angerlaappaat, ukioq manna bronze. Suu. Eqqissisarneqaqqaalaartussaassapput. Suu, ukiorpassuarni Nagdlunguakkormiut GM-imi tamaasa ujamminik angerlaassisuaannarput ilaa. Suu. Inuuteq Silassen Dahl minutsini marlunni anisinneqarpoq, aajuna illugiinnut una kinguneqartitsineq pisinnaagaluarpoq. Suu. Pisoq qaangiutereersoq ajassineq aamma kinguneqarsinnaalluarami. Imatorujussuaq. Patrick Kiasen. Larsen. Allattuiffissaaruppoq kiisa. 16-issaa. Tassa. Isertitsivoq. Tassa unamminerit tulleriinneqarnerat eqqarsaatigalugu arnani finale sisamap qeqqa. Wow. Aallartittussaavoq. Vitalius Lennert kusanavimmi arsaq inissillugu. Patrickip arsaq isertippaa. Isikkaminik attoraluarpaa. Suu. Ajunngilaq, unamminermut sunniutaanavianngilaq. Qujanartumik. Unamminerup naammassinissaanut. Suu, qujanartumik naligiiffiunngilaq unammineq. Uggornassagaluarpoq naligiiffiusuuppat. Nagdlunguakkormiut eqqissiivillutik bronzinnattaassartik pissarsiariliivippaat minutsit 10 sinnilaarlugu qaangiuppata. Minutsit ingerlarusaarnissaat maannamiit soqutiginerulinnguatsiarpaat. Suu. Milan Olsen tunineqarpoq. Unali Ludvig Andersenip asserluarpaa. Nagdlunguup målit isertitai. Amerlanerusinnaagaluarput Ludvig Andersenip isertitaasa aappaat. Målmand, måleraangat, marloriaammik naleqartassagaluarpoq salloqi. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Inuteq Silassen taalimut tunniunneqarluni. Tappikuuna qulaatungaatigut assorujussuaq inissilluartarpaa. Takanna Patrick Larsen nalunaaqutaq unitsilaartariaqassavaat. Tallini takanna anniartorujussuulluni tigummivaa. Kisianni isersimaannarniarpasip allaat uterigit. Ilaa. Immaqa amerlanerit anilaarnissaq kissaatigissagaluaraat annernartuaq kiinnariarlugu. Patrick Larsen isersimaniarpoq. Inuteq Silassen Dahlip arsaq siulliuffigivaa. Knud Skifte. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Nagdlunguaq 38-raartippaa. Milan Olsen tunniussiniartuusaariarluni illuanut aallartoq. Tunuaniit Arne Frederik Simonsenip tigummigamiuk. Arne minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna kingusinaarfigigamiuk. Nagdlunguarmiunit aamma Ernoaq Christensen isertinneqassalluni piareersartinneqarpoq. Tassami bronze qulakkeereerpaat unammersuarnerit ingerlaneranni isersimavallaarnikuunngitsut. Periarfissinneqarnissaannut pillussanngulerami. Inuteq Silassen Dahlip isertitami arfineq-aappaat. Dahlimimmi isertippaa. Suu. K-33 arsartumik ataatsimik ikinnerunermini. Maannakkut målimiittuusoq anisikkallarlugu periarfissarsiorniarpoq. Patrick Larsen isertitseqqippoq. 17-issaa kakkaak. Qaqutigoortorujussuuvoq. Suu. Unamminerup ataatsip ingerlanerani taama amerlatigisunik isertitsisoqartarnera. Ingammik Nagdlunguamut assersuisugissaartigisut. Team timeout, K-33 piumasarivaa. Kisitsilaarta ila. Kisitsilaarta anillattussisuullu anillamallassooq. Itupiaarma. Ai, 10 minutsiunnaareerpoq. Nuannisalaarta unammineq. Nuannisalaarta, ila. Ajunngila. Qanoq kisimi nuannisassuuq? Angummassinnaajunnaarpoq nuannisaannarniarta. Sidste. Vi er færdige. Hej. Nioqqikkut isissuuq. Hej, vis, hvad vi duer til. Sidste chance. Hej. Eqqarsariaaseq aamma taanna torrak nikallernata nuannisaannarta angusinnaanngilagut. Tassami K-33 angutitai ukiorpaaluit peqataanngereerlutik uteqqipput. Angajunnaarniarta tassa aamma peqataajuartaleqqittut. Ilumut. Sunamita misilinniassavaat. Patrick Clausen. Attanissa. Rekordiliivoq immaqa. Teqeqquaniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Iserteriagaq angumeroqqarlugu. Anisikkamikku. Carl Peter Motzfeldt arsaq iseriartortoq angumeroqqarlugu sangutikkamiuk. Nuka Hedtoft Lorentzen isertitami sisamassaa isertillugu K-33-kkut 28-aartippaat, Nagdlunguakkullu 40-aaqqapput. Taava tassa finalit tullinnguummata qaasinnaavarput tamanna persuarsiorfiusumik pisarmat. Taava tassa tanneq marluk missaani finalertussat unammiffimmut iseriartorumaarput. Tanneq sisamat iseriartortinneqarumaarput. Taamaattumik unillatsiarneq sivisuallaarnavianngilaq, aamma unillatsiarneq iluatsillugu. Apersuilaartussaavugut unammersuarnerit maannamut killinnerannik aamma allanik naliliisitsilaarluta. Una. Kusanavimmi stregimut tunniunneqaraluarpoq. Vitalius Lennert. Taanna ateq sunniutiinnarniartigu. Suu, ilumut. Ukiuni tulliuttuni assammik arsarnermi unammersuarnermi nuillattaajuartalerumaartoq ilimanarluinnarpoq. Ilaana. Sukkavoq pikkorilluni, teknikkerilluni, arsarnermut paasinnittaaseqarluarluni. Isertikkaluarpaa dommerip siggajaapparlugu pallaalaartuulaarami uani. Niels Jørgen Jensen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Patrick Larsen. Uani sanimut ajakkamiuk. Suu. Pissereersoq. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Kisianni frikastiuvoq straffiunani. Straffertoqalersoralugu K-33 arsartuisi ilaat assersuisarfimminni piareeriartoraluaramik. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Bronzennanniunnerup naammassinissaanut. Una unammineq naligiiffiusimasuuppat qularnanngilaq Nagdlunguakkormiut immikkut iliuuseqarsimassagaluarput Patrick unitsinniarlugu. Taama isertitaa amerlatigisaq aamma ilaqqippaa aajuna. Nittanissaa. Kakkaak. Kakkaak. Uiminnanniunneq, bronzennanniunnerusoq eqqarsaatigalugu. Tyveraarniaruni angutit inersimasut unamminerivaat. Suu. Bronzennanniunnermi tyveraarniaruni. Oqaluttuarisaanermut ilanngutilerpoq. Ilumut. Patrick Larsen. Ingasak. Taamalu Nagdlunguarmiut assersuisui nukik. Aammalu angutit målmandigissaarlutik. Suu. Udskifte. Isertitsivoq. Kisianni aamma malunnarami taama siuaqqatigiitillutik Nagdlunguakkormiut tamakkiinngitsut. Suu. Unamminermi naligiiffiusuni assersuisui. Tassa tyveraarpoq Patrick Larsen. Immikkuullarissumik unammineq una kikkut ajugaasuuffigiumaarneraat nalunaarnaareeraluartoq. Taassuma iluani taamaasilluta aamma alutornartumik takugallarivugut. Suu. Tassa Nagdlunguarmiut bronzennakkaluttuulerput. Kunuuti aamma silataani pikkorittaqigami. Aamma assammik arsartarnermi, GM-ertarnermini isertitaasaq qassissaarinerpaaq aatsaannguaq isertippaa. Dommerit oqaloqatigeeqqaalaarallassapput. Saassussineq naammassitiinnarsimasinnaagaluarpaat. Suu. Nagdlunguup arsartigoorpaa. Målit saarpiannguanik pisoq. Dommerit siggarput. Kisianni unamminerup qanoq naammassiumaarnissaanut sunniuteqarnavianngilaq. Nagdlunguarmiut imminnut pilluaqquseqattaatilereerput. Ilulissarmiut aamma pilluaritsi, neriuppugut aappaagu arnartasi takujumaarlugit. Lars Møller. Uani unamminermi 13-issaa. Aap, 13-issaa isertitsivoq. K-33 strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Saatjaq Lundblad minutsini marlunni anisinneqarpoq. Straffertussaq kinaassanerpa Patrick 21-raarniaqinernerluni. Naa, frikast. Naa, frikast. Kisianni suli angumerisinnaavaa. Ilaana. Minutsi ataaseq sinnerlugu suli unamminerup naammassinissaanut piffissaavoq. Inuuteq Isaksen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Team timeout. Nagdlunguup piumasarivaa. Tunioraateriaatsimik isumaqatigiinnerussannguatsiarpoq. Está muy bien, vamos ganando, entonces a disfrutar lo que queda. A ver, estamos aquí. Sí, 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 sí. ¿Lo entendéis? Sí. ¿Todos? Sí. Vale. Voy aquí, uno contra uno y el resto os apartáis. Sí. Bien. Ah, vale, ok, ok. Bien. Tú, ¿por qué? ¿Tú por qué? ¿Qué pasa? Muy bien, chavales, venga, disfrutad del partido. ¡Vamos, vamos! ¡Dos, tres! ¡Eh! Muy bien. Tassa sumi nikorfanissaq Mario Gonzálezip eqqartorpaa, tassa Spaniami oqaasii malillugit aquí, aquí imaattoq. Imatut isumaqarami uani, uani, uani. Taamatut kikkut sumi nikorfassanersut Mario Gonzálezip iliminut eqqartorpaa. Nuummiunut aamma tamatiguulaartukasik paaserikatappatinnaasut aamma oqaasii Spaniamiut. Ukiut marluk Spaniamiut oqaasii aamma ilinnialaarnikuugakkit. Tassa ingunneqarsinnaagunanngilat Spaniami. Nagdlunguarmiut bronzennakkaluttualerput. Isiginnaartut aapikkut-nikuillutik erinarsorput. Mario Gonzálezip arsaq isertinngeqqalaarpaa. Spaniaminngaanniit Ilulissanut nuunneq taamaasilluni aamma nunatsinni pissartanngorniunnermi uiminnermik aamma misigisaqarallarivut. Suu. Siorna Argentinamiu uiminnermik misigisaqarpoq. Suu. Nagdlunguarmiut ilagalugit. Patrick, tassa immaqa Nagdlunguaq ilaginikuugamigit qasuleriarami Nagdlunguamut tunniuttoorpaa. Nagdlunguarmiut. Pilluangaaritsi. Ilumut. Ukioq manna bronzennannissinni. Nagdlunguarmiut Ilulissarmiullu tamaasa pilluaqquagut. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassarisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.